Ndimafuna ndingofotokoza chifukwa cha pa 22 Lachitatu, eh? Tili service ya mapatena okha kuno. Chimene mungondithandiza ndiyoti mutenge ndalama ku ya ministry, mukandigulire makandulo atatu a white yabwino. Tili service tsiku limene lili ya mapatena okha basi. Lachinayi pa 23 mupite kunsika, mukagule zinthu zimene mudye Lachisanu ndi lachani, Loweruka limene lili pa 24 ndi pa 25. Mukagule za masiku awiri, chifukwa masiku awiri simukuloledwa kuyenda, osati mukakhala nyumba ina. Ena amanyinyirika, ena amatani amatani. Ine ndakhala nyumba tayitali, mpaka pano ndikukhala nyumba. Mmandipeza ndili pacha kumene ndiliko, ndakhala nyumba 7 years mumu, pano point ndili nyumba komwemo. Koma anthu ena amanyinyirika, ine zomwe zimene zizi mpaka na masiku onse tikali tili nyumba ili tikali. Mwati Mulungu mukumunenayo, mwati ndiye mpaka lero bwanji? Apo inu munachoka pa inu, ndakhala nyumba mosatuluka, olokulowa munomo mungondiuza kapemphero kokubwerera momwemo. Mmalowa muno mandipeza ndili mumomo zaka 7. Pano ndili ukoko, ndilibe kumpanda, koma ndili nyumba. Eti kuyinyika mzuwa, ah, pomwepo kumati atate ndimakukondani, mwamukonda tena, koma si serious ifeyo. Zaka iki panopo ndili nyumba, inu ndemkulana masiku awiri nkhani ziya nyumba. Mulungu akunena kuti kwanu uko kumene ena matirira suna ngati pamwe bwanji mpanda tilibe. Ayi ayi ayi, inu munthu ndovutitsitsa kwambiri. Akuna masiku omwe amangiriwe mpanda akali kutiko ngati zimeneyo. Ngandionera kuti mukhale ku nyumbako kulibe mpanda, kuli mpanda, osati mukhale nyumba, koma khale kuti musachoke kupita kotani, kocheza nyumba ina iyo ayi. Musapite kocheza kuna kulikonse. Mukhala ndi nthawi yanu imene muzizuka kukapembedzera, kubwerera pamalo. Mukasankhe pamalo kunyumba kwanu, nyumba mwanumo, pamene mukhoza kupembedza, kuchita panja, muzikapanga zina zonse. Masakuza mungagule zokudya, muzikakusapika inu mudya bwinobwino, mudya iwo ndiyonso mutali ameneyo. Akuza musale kudyenga abale, kudya nkhani, kudya kudya kuno nkhani payepo inavuta. So alitonye titu nyumba ipe ati ati ameni alimatukira kudya panja ati naye mwe matoita nyumba ba akuti ma excuse ati tinataka tomveka muno tile Mungu akhoza kutani ati ndiye Mungu apange kuti basi nakaswa. Ino tatini tingomvera zimene Mungu akutani. Kodi nkhani yoti mukamukhala kunyumba kwanu, ndiyeno inuyo mukaphika, mukapanga chani, mukasuka mbale zanu, komano mapatena akamba ni mapatena tsiku limeneli musayendeyende ayi. Matsiku awiri amenewa musayendeyende, mukakalire kunyumba. Zimene thandiza kuti Saturday lapa 25 kunoko kulibe service. Saturday lapa 25 limene palibe kuyenda mapatenali, kulibe service. Service yathu ili pa Lachitatu pa 22. Ndiye tikachoka pamene patikupita pa 31 limene ili Friday, ndikumene kuli service kuno ya normal ngati tinayo limene Lachisanu. Zimene zikutanthauza pa 1 limene Saturday kuno service kulibeko. Ngati ukundimva, sitipanga zimene tikufuna. Kumwamba kukafotokoza, ife timapanga chilicho. Ife sitili kuno ndi kalenda, kalenda yathu ndi yakumwamba. Chimene Mulungu afotokoza, ife sitipembedza mwachikhalidwe oyi. Chimene chinalembedwa kalekale ndi chimene chimayendera lero. Mulungu akuti chani? Mbale, pali ntchito apapa, fani kusimikizire sadikeza kumakuwa zili kupanga ana anga ineyo pano paliponse pali moto, paliponse pali. Afune asafune, Mulungu zimene wakonza zikwaniritsidwa kudziko ili. Afune asafune, zikwaniritsidwa. Nthawi ya Yehova inoyo, inoyo siya munthu, inoyo nthawi ayi. So zimene ndimafuna kuti ndingotambasula bwino kuti ayi. Kani choti pano poti mapeta nyumba apezeke, ndeti panopo afunika mabafu a nyumba apezeke, ndeti mipanda imangidwe panopo. Yayi, ngati zimeneyo simukhala nyumba, yayi. Koma ndingofotokoza kunena kuti Mulungu amanena kuti pamene muzapita mu ufumu wa Mulungu, pamene azakuonesani kuti, "Mbale, ntchito zako sizitheka kukhala mu ufumu wanga, ukuyenera kupita kugahena," akuti ukazafotokoza kuti, "Ndinali busy, nalitu ndi ana ine ang'ono ang'ono." Satana awiri azakuonesa munthu amene ali ndi ana 7 tating'ono ting'ono, anakubereka pakamozi, koma anatumikira Mulungu, nkapezeka mfumu wa. Pamene ukafotokoza, "Imalipangisatu ndi ntchito," akakuonesa amene ali pa ntchito, koma amalemekeza nayo ndaniyo. Usaganze palipena pamene ukafotokoza pakamveka bwino, ukuzinamiza, ukuzinamiza. Mulungu anga tuli zongoti ufuna uzipereka excuse kwa Mulungu. Kwa Mulungu kulibeko zimenezo, kulibe. Amakhulupirira kuti akuyenda kundimbera ndikuchita zimene ndikufuna, basi, kulibe sokambirana ndi Mulungu. Ambuye akudaseni pamene mukupanga zimene mukuyenera kupanga moyenera, mosamalitsa, chifukwa Mulungu akupanga zimene ineyo ndikaona zimene zikuchitika ineyo. Pali zinthu zingapo zimene mazifunsa kuti chifukwa chani Mulungu wasankha kupanga zimenezi, koma ndife ndifane tipemphere, tipemphere mulingo ine imene ndikuona zinthu zimene zikhalire. Tipemphere basi. Zikomo amene mwachita chisomo lero mwapezeka. Ambuye akudalitseni. Kutheka mulipena pake mwagwira ntchito kwina kwake, kutheka mulipena pake mwagwira ntchito, ntchito sangalole. Mwina mukhala ndi masiku amene ati mugwira ntchito. Mulungu akunena kuti vuto kulibe, koma amene muli ndi mwayi oti mpange ichi, sichizabweranso. Ambuye akudalitseni.